Eden. Shh. Diba? Sarap. Sarap. Ay, tano. Ay, sarap. This one. Hmm? Mabalok ka nga ati kanya, no? Magdinat ka kayo. Kiden. Ano naman dapat? Pabulot ko rin mo. Sarap. Sarap. Takaw-takaw, ne? Isa nga na yan. Ang isa na yan? Tabalog, ganyan kayo pa ikit makanyan yan eh. Okay, then what happening to you? Sarap na siguro. Are you hungry, baby? Ay! Yun lang. Oo, no need to get that. It's dirty na. You had so many, oh. Bigyan mo na ka mami ni. Give it to mami na. Kunan, baby. Kunan, baby. Sige. Sige, kunan, baby. Ila. Kunan, baby. Sige, kunan, baby. Nang, susubok ka pa buhang nang ne. Hindi ako. Ay, sorry. Ala, hindi mo niya kawain. Binyeme kasi kaya yan. Binye pa. Kingwane mo kabud. Ay. Kingwane ka dukanan eh. O, sinirame mo. Kagising na mga yan eh. Ay. Isan. Ano? Sorry. Papay, may guguluhan naman niyo.